Нохчийчохь коронавирусан ун даьржинчу юкъанна мехкан Ӏедалхоша юха а дозанаш тоьхна дӀасалеларна. Оршотдийнахь дуьйна нагахь санна карахь прививка яран тоьшалла дацахь, шахьар чу вуьтуш вац, иштта бехкамаш бу кӀошташна юкъахь дӀасалеларехь. Кавказ.Реалиин дехарца корреспондент гӀоьртира Соьлжа-ГӀала а, кхин а Нохчийчоьнан масех кӀошта а кхача. Кху беттан 12-чохь дуьйна Соьлжа-ГӀала чу вуллучохь Ӏуьйранна дуьйна яккхий машенийн рагӀанаш ю, хӀора машен лелорхочуьнгара кехаташка хьуьйсуш. Юкъарчу транспортехь дӀасаваха аьтто бу масканаш лелош. Делкъе хуьлучу заманчохь кехаташка хьежар мел а лахло, юкъ-кара бен талламаш ца беш. Республикан ярташкахула чекхвала таро ю вакцина йина аьлла тоьшалла дацахь а, нагахь санна хехь лаьттачарна хьо эвлах ваьлла кхин а дӀавоьдуш вуй хаийтахь. Кавказ.Реалиин корреспонденто комментари йихира Нохчийчуьрчу некъан полицин урхалле долчу хьолах лаьцна. Цхьа а рагӀанаш яц, цхьаьнга а хоьттуш кехаташ дац аьлла, жоп делира цара. Оцу юкъанна Нохчийчуьрчу бахархоша мессенджерехула суьрташ, видеош яржайо Соьлжа-ГӀала чу вуллучохь лаьттачу машенийн рагӀанийн. Карахь справка яц, лучше никуда не выезжать.